Já, þetta er þá sem sagt það sem að við vorum að tala síðast. Þetta er bara upprýna því sem við töluðum um. Það getur ágætt að hafa þennan ferning fyrir fram að sig. Vegna þess að við sjáum að þetta sé hér á móti A, við förum nú hingað. Það er ekki talan sem við getum notað. Hér verður að standa R í öðru plus B á móti A, R plus og það verður að vera þessi. Hérna tala, B öðru móti 4 og C. Og þá eins og við starfræði. Þá bara leggjum við listilega við, þannig að við fáum það sem okkur vantar. Við skulum því færa C á móti A yfir á hægri hlið, eða leggja mínus C á móti A við, og svo bara bætum við því við vinstra meginn sem við þurfum að halda. Það er nákvæmlega þessi hérna að tala. Og þá er vinstri hliðin, það er búið að stilla upp þannig að við getum fyllt út í ferningin. Vinstri hliðin er komið þótt að form, flatamál fernings með hliðlengd R plus B á móti 2A. Og við segjum hliðalengd, en nú getur R þetta verið mínus tala, þannig að þetta er svona bara orðfæð. Og það eina sem við höfum eftir að gera er að taka þess til. Bara eins og við gerum í fyrirlesturunum á mánudaginn var, þá gerum við samnefnt til hægra megin og við sjáum þá að við þurfum að lengja aftara liðin með 4A. Þá er nefnarinn orðið 4A í öðru, þar líka aftasti liðurinn. Og svo náttúrulega því tökum við þetta saman á eitt strik. Nú, hér höfum við þá R plus B á móti A, allt í öðru veldi. En það er ekki það sem ræður ferðinni, því að B, A og C eru gefnar tölur. Þannig það er alveg niður, það er hægri hliðin sem ræður. Þannig að þegar við fáum gefnar tölur, þá getur auðvitað komið út mínustala, af því þetta er bara rauntala í öðru veldi mínus fjóru sinnum margveldi tveggja rauntalna og rauntala mínus rauntala er rauntala. Við heyrum nú þetta er rauntala, þá vitum við þrentum hennar, hún getur verið minna 0, hún getur verið 0 og hún getur verið starri 0. Það er bara það þrent sem kynnti greina. Og bara þessi rök notum við aftur starfræði. Rauntala, fítir, hún er vinstra með 0, hún er 0 og hún er starri 0. Þannig að þetta hérna getur verið hvað sem er, hérna hægra mín, þar að segja eitt af þessu þrennu. En sem komið er, þá ráðum við ágætlega við tilvikið ef að það hittir akkur þannig á að B í öðru mínus 4 að sé er 0. Þá er hægri hliðin hér bara 0 og þá þarf vinstri hliðin auðvitað að vera 0 af því að jafnaði merkið þarna. Og eini möguleikinn er sá að R-ið sé samlagningar andhverfa B deilt með 2A. R-ið verður að vera mínus B á móti 2A, þannig að vinstri hliðin sé 0. Allt í lagi, þannig þetta er ekkit erfitt ef að d er 0 sem við bara reiknum út. Ef d er starri en 0, þá er hægri hliðin starri en 0, vinstri hliðin er tala í öðru veldi. Og rauntölur í öðru veldi geta aldrei verið meira en 0. Og þá leysum við þá jöfnu fyrir r. En ef svo vill til að 4a er starra heldur en b öðru, þá er hægri hliðin mínustala. Og þá segjum við, við getum ekkert gert, við verum að hætta. Það er ekki alveg rétt. Það þýðir bara að R getur ekki verið rauntala. Það er engin rauntala sem er þannig að ef maður bætir við hann einhverju smá sem er B á móti 2A og setur í annað veldi að koma út mínustala. Eins og síðasta dæmi hjá okkur, fyrsta skiludæmi. Og er með eitthvað í öðru veldi var mínus 16. X-i var allavega ekki rauntala. En við höfum eftir að sjá að það eru til aðra gerðir af tölum sem eru uppgötvaðar á leið og mínustölurnar sem að leysa þessa jöfnu. En við ætlum bara ekki að gera það alveg strax. Og við verum að setja upp þessi tilvik. Ef að DS er 0, þá er vinstri hliðin líka jákvæð og við getum leist jöfnuna og gera það eftir. Ef að D er 0, að greinirinn er 0, þá er hér R jafnt á mínus B á móti 2A eina lausnin. Og ef að D er minni 0, þá er þetta formið á jöfnunni. Við höfum ekki nákvæði því að greina form. Á hvaða formi er jöfnan? Þess að þetta vaff hérna er bara stytting á öllu þessu hér. R plus B á móti 2A, þurfum að horfa form. Og hérna er tölugildi af rauntölu.
bara til að segja hún er vinstra miðið við nú. Nú, ef við höfum tilvikið að greinirinn eða að skiljan er jákvæð og við skilgreinum eins og frakkarnir, jákvæða tölur er 0 og tölur sem eru stærri. Þannig ef að skiljan D diskriminantinn, D stendur fyrir diskriminant og þá er ekkit annað heldur en að draga rætur hér beggja vegna jafnamerkisins. Og það er auðvelt hérna og rótin af fjórum er 2 og rótin af aður er tölugildið af A. Af því að við draugum rót þá skilar tölvan bara jákvæðri stærð. A getur þetta verið mínustala ef við fáum bara lengdin og þurfum síðan að túlka framhaldið. Og þetta gerðum við líka, við skoðum bara alla möguleika. Vinstri liðin, ef við fellum tölugildið þá getur verið plús mínus fyrir framan þar og ef við fellum tölugildið á A-inu hérna, þá getur verið plús mínus þar þannig við höfum 4 möguleika. Og hérna skoðum við þá bara alla. Og svo komumst við að því að þetta er rauninni bara 2 jöfnur. Og þá erum við búin að smíða okkur formúlu þess að leysa annars stigs jöfnum. Fyndir. Nú er þetta algjörlega á hreinu. Nú, fleybogi, þá skulum tala um hann. Það er búið að tala um hringinn, það er búið að tala um sporbauginn, við ætlum að ná í keilusniðinn, skilja þau. Það er nefnilega margt í þeim. Fleybogin hefur síðan svona jöfnu. Þetta P2 ætti nú ekki vera, ég ætti kannski bara hafa F af X að því nota það seinna. Þess að þetta segjum bara að hvað maður að segja, F fyrir fleybógin, tekur inn X og formúlan er alltaf á þessu formi, AX öru plus BX plus Y og þessar tölur fá hverna, A er forystustöðull, B er kallaður línulegu stöðullinn og BX er kallaður línulegi liðurinn, því X í fyrsta veldi er lína. Þegar við teknaðum upp í graf. Og sé er bara fasti, kvöldna líka sé sem x í 0 veldi til þess að fá reglu. A x í öru plus b x í fyrsta plus sé x í 0, eins og þau skrifum margliður. Það að kunna leysa jöfnuna, a x í öru plus b x plus sé jafnt og 0, gerur okkur kleift að þátta fleybogann í 2 línulega liði. Þetta er nefnilega alveg rétt, að ef við þekkjum það sem er kallað laust jöfnunar, og R-ið stendur, þar hefð fyrir kallað þetta rætur annars í sjöfnu. Þannig þetta á að minna á það og ensk orðið er roots. Að þetta er aljafna og þetta heitir þáttun fleybogans. Og svo getum við stinguð inn í formúluna þegar aðskiljan er jákvæð, þá eru ræturnar nákvæmlega þessar tölur, skrifa þetta bara aftur. Þess að plus mínus eitthvað er alltaf 2 jöfnur. Svo er sagt að ef að aðskiljan er 0, eftir að sjá akkur þetta kallað aðskilja, svo mynd bara, þá lítur svo á að ræturnar renni saman í eitt stað og þetta er kallað tvöföld rót. Það er ein tvöföld rót. Hér eru 2 mismunandi rætur. Og ef að greinirinn eða aðskiljan er neikvæð og þá er ég að segja strangt neikvæð af því að hún má ekki vera 0, þá getur R ekki verið rauntala. Það er eina sem við getum sagt. En við fáum síðar meir og höfum helgum því heila viku. Þá fáum við þessar formúlu sem standa þetta fyrir neðan. Það er óþarf að segja ekki frá því. En við þurfum bara ekki að hugsa það nærið því strax. Það eru til. Og þá fáum við botn í þetta allt saman ef einhverju þekkja það ekki. Nú, við viljum að sýna þetta sé satt. Við getum þátt að jöfnun AX öru plus BX í 2 þætti. Þess að þetta er, já, strangt í tekið að var að segja 3 á því að A er náttúrulega þáttur. En við eigum hérna við þætti sem innihalda X, 2 línulega þætti. Og ég má ekki bara segja þetta, ég verð að sýna okkur, eða að sýna ykkur. Að summa rótana, maður leggur saman ræturnar, þá fær maður þessa tölu hér, mínus b á móti 2a. Það er ekkit annað að gera heldur en bara hreinlega leggja það saman. Grípum þær hérðan.
þessi plus þessi. Við sjáum að aftarliðarnir eru samlagningar, andhverf og sannars og hverfa og svo kemur hér tvennt af því sama. Þannig að tvöfaldast. Þannig að það er bara þessi hérna tala sem dettur út. Summa rótana er þessi tala mínus b á móti a. Og þið sjáðu nú fyrir ykkur hvað ræturnar eru. Þið sjáðu fyrir ykkur fleipoga, eins og við skoðum það eftir, og ætlið að finna meðaltalið af summu rótana. Þá fáið þið einmitt nákvæmlega þessa hérna tölu, mínus b deilt með 2a. Það er einhvers konar miðja á fleipoga, akkurat meðaltalið á rótunum, þeim tölum. Nú, síðan viljum við líka vita hvað gerist ef við margföldum ræturnar saman. Þá fáum við töluna c á móti a. Og við verðum alltaf að sýna það. Hér er rót 1, hér er rót 2. Svo margföldum við bara upp á svigum eða beitum svo kallari samangreglu, mismunum tveggja ferninga. Og ég ætla ekki að þreyta ykkur á að gera þetta. Þetta er tæknilegt atriði sem við kunnum all. Ef ekki, þá reddum við því. En ég er alltaf að búin að sjá þetta. Nú, þá er ég búin að flýta aðeins fyrir mér því ef ég margfalda hér upp á svigum, hef svo a í þarna fyrir framan, það býður át þetta, x mínus r sinnum x mínus r1, allt sinnum x mínus r2, og þá er þetta náttúrulega bara samkvæmt ferningsreglu mismunar. Þessa tölu var ég búin að reikna út og þessa tölu er búin að reikna út, ég set þær hér inn og jú, ég endur heimti almenna jöfnum fleipoðans, þannig að þessi fullring er sönn, við bara sannreyndum það. Og það verður gríðarlega mikilvægt í framhaldinu að þátta margliðum. Nú, og þá skulum við bara skoða sýni dæmi og við skulum taka þessi skref. Og við ætlum að hafa bara það sem eftirlifur þessu skjali alltaf sömu jöfnuna og alltaf sama tilsvarandi fleipoga. Byrjum á því að leysa þessa jöfnu með aðferðina fyllt út í ferningin. Og það er náttúrulega aðferðin sem við notum með sönnunin áðan. Og skref eitt er að deila í gegnum jöfnuna með forsystölunum. Bara minni hér á að hann heitir yfirleitt a hjá okkur. Það eru búin að staðla hana. Og þá fáum við x jöfnur plus 3x plus halvur er 0. Fínt er. X jöfnur plus 3x plus eitthvað. Hálfur rétti rétt að tala til þess að geta fyllt út í ferningin. Þannig við skulum geyma hálfan hægra megin. Leggjum mínus hálfan við beggja vegna og þá er þetta formi. Fínt er. Nú vantar okkur bara réttu töluna hér til að geta fyllt út í ferningin. Og við vitum nákvæmlega hvað að tala það á að vera. Við skulum túlka myndina. Þessi tala hér sem á að vera hérna, hún er helmingurinn af b deilt með a. Og þegar var búið að deila í gegn með a, forsystölunum, þá er b deilt með a línulegi þátturinn. Og þessi hérna tala er b deilt með 2a eða helmingurinn af staðlaða línulega liðnum í öðru veldi. Og það getur ágætt að geta sagt þetta fram. Þá þarf ég bara að finna þessa tölu. Og förum þá aftur niður. Við höfum sérst að leggja við helmingin af línulega stöðlinum. Og hann er þrír, helmingurinn er þremur er þrír aðrir og þrír aðrir í öðru veldi er 9/4. Það er eina tala sem gengur upp. Þannig ég verði að setja 9/4 hér. Þá er alltaf að gera hinum megin líka. Og þetta er smíðað þannig ég geti þátt af vinstri hliðina með ferningsreglu sömu. Eða mismunar. Og þá segjum við og reiknum með þetta út úr hægri hliðinni. Þá geta sýna oft útreikninga. Það er svona beint niður. Það er svona skýrt. Þannig að það sem við mákvá er að þetta hér er sama þetta. Það sem er hér fyrir ofan er náttúrulega bara útskýring. Eða útleiðsla, millireikningar. Og svo þetta þáttum við vinstri hliðina og við höfum þá þetta form. Og nú er þetta orðið auðvelt. Alltaf sama,
alltaf sem aðferðin, við draugum rót vinstra megin og hægra megin og þegar við draugum rót af ferningstölu þá fóðu tölugildinar. Þá skrifum við það bara. Þetta er í ákvað stærð þannig að við breyðum ekki tölugildi utan um það, en draugum rótin á 7 og skrifum það, draugum rótin á 4 og fáum 2. Og svo getum við fellt tölugildið, það þýðir að x plus 3 aðrir, gat verið plústala, það gat verið mínustala og við vörpum því yfir á hægri hliðina. Og þá var þetta komið, við erum búin að finna hvað x-ið er. En við ætlum að hafa þá venju að því þetta er alveg ákveðnar tölur sem við erum að leita það að nota r-ið fyrir þær. Þetta ef x-ið er nákvæmlega þessi tala, r1 eða r2, þá höfum við leist jöfnuna. Og segjum þá bara skrif 6, skrifum út ræturnar og eins og sögðum áðan þá er hefð að nota r1 og r2. Sérst, x-ið er, hægra megin er r-ið. Nú erum við búin að festa x-ið og köllu það þá r-ið. Varpast yfir þetta gildi. Þannig við erum búin að þessu. Svo að við viljum sjá tölur, þá getum við sett inn í reiknivél og sjá hvað er það liggja. En við höfum kannski bara eftir að gera það. Nú höldum við áfram með sömu hugmynd og ætlum að þátta fleirboga. Og þá notum við reglu 2.5, hún leit svona út. Þetta er þá regla, við erum búin að sanna það. Og við vitum hvað R1 er, við vitum hvað R2 er og við þurfum ekki annað en að stinga þeim hérna inn í þessa formúlu. A er, við lesum það hér, A var 2, B var 6, C er 1 og ef við stingum nú þessu bara hér inn, vinstri hlið og hægri hlið, og þá erum við bara búin að þessu. Við erum búin að þátta fleipa. Þannig það er búið. Nú þarf að konar kennitölur í fleirbóðinu sem við þurfum að þekkja vel. Og þessi tala hér, sem ég kalla yfirleitt mi, minnir á meðaltal. Þessi tala, mínus b á móti 2a, í formúlunni. Það er mínus b á móti 2a, svo kemur plus mínus rótin af d deilt með 2a. Það er þetta mínus b á móti 2a sem að við köllum samhverfu ás fleipoðans og þetta er akkurat meðaltal á rótunum. Þetta er meðaltal rótana, líkur mitt á milli þeirra. Þannig að hérna erum við bara skilgreina sjá við. Þetta kallast samhverfu ás. Og sumir skrifa kannski bara x, mi eða eitthvað svona. Mér náði þetta sé tala sem er mæld á láréttásnum. Og x átt og fasti, hvernig teiknar maður það inn í tvítítakerfi, það er lóðrétt lína. Við táknum hana þó kannski bara oft með einum punkti, segir við á láréttu röntgenlínunni. Og hin talan í formúlunni, við kallum hana delta, og delta minnir á bil. Og til þess að þetta gangi allt saman vel og upp, líka þegar við förum í tvenntölurnar, að bregð ég tölugildi hér á d. Ef að d er stærri en 0, þá er tölugildi að d bara sama á d. Þannig að hafði engar ágjörð því, þó að sé aðeins hann útli. Og að því að ég vil að delta sé lengt, þá tek ég tölugildið af a. Ég vil bara delta sé jákvæð stærð, skilgreinina þannig. Og þessi mynd á að hjálpa okkur að sjá þessar kennitölur. Hér er fleipogi sem að, ja, er í fílu, eins og það kallað. En það þýðir að forystustöðullinn er mínustala. Og ef að forystustöðullinn er mínustala og fastaliðurinn er jákvæðtala, þá verður aðskilin alltaf jákvæð. Vegna þess að b í öðru er bara rauntala, hún er í öðru veldi, þannig hún er jákvæð. Og ef að a er mínustala og c er plústala, þá er a sinnum c mínustala. Og þá er þetta b í öðru mínus mínus, sem verður plús. Þannig að við erum að leggja saman tvær plústölur. En það þýtti einmitt að við fáum tvær rauntala rætur. Nú, jæja. Þessi tala hérna, mi,
er akkurat mitt á milli rótana. Hún er meðaltalið að segja. Og delta hefur þessa rúmfræðilegu túlkun, sem sagt að við byrjum í mi og förum til hægri, það er plusinn, þá endum við einmitt í rót númer 2. Ef ég hefði sett mínus hér í staðan fyrir plus, þá er ég að taka spottan og breiðanum til hægri og þá lendum við einmitt hér og þetta er akkurat formúla sem við vorum að búa til. Það við ekki ágjörum þessu, þetta er bara svona táknmál, ég er bara að minna á að þessi ás hér, að lóðrétti, þér náttúrulega talna mengi og talna mengi geymt á svo rauntalnalínunni, þá geta að minna sig á það að þetta er í ásinn og þetta er x ásinn. Ég geti bara að skrifa x ásinn svo að vöna í ás, þetta er ekki að töfu þetta. Nú, þá getum við nefnilega notað styttri formúlu, þrátt gott að minka táknmáli þegar maður veit hvað maður er að gera og búum þá bara til reglu. Og ef a er rauntala og þegar að setja þessa stjörnu þarna upp þýðir að við erum að taka nullið úr, það má ekki gera null. Það er bara það sem að þessi stjarna þýðir, allar rauntölur nema null. Eins og að með að b og c vera hvaða rauntölur sem vera skal. Nú ef að greinirinn, b og mínus 4 og c er jákvæður, þá fáu þessa rætur. Mýið er nefnilega mínus b delt með 2a og deltan er akkur það sem vantað upp á. Og rótin af d delt með 2a, það sem við tökum tölu gildi til þess að þetta fari bara rétt átt. Og þannig að þegar þið er að þátt að fleipa, sem við gerum tölvöld af í næstu viku, þá er þessi ákveðlega þægileg. Maður finnur út samhverju ásinn, þægileg formúla fyrir því og við reiknum út færsluna frá samhverju ástum til hægri og vinstri og við setjum þessa tölur bara hér inn samkvæmt þessari formúlu og við erum búin að sanna allt í kringu það. Og svo verðum við alltaf að skoða sýni dæmi. Við skulum skoða þennan fleipa hér aftur. Hvernig gerum við þetta? Reiknið út samhverju ás fleipa hans og mýið er sem sagt ég er kannski að segja mý fyrst. Og þá gerum við það. Við stingum bara inn eða við greinum þetta. Segjum nú fyrst mér átta mig að hvað ég nota. Ég nota skilgreininguna þarna ofan og regluna sem sé hér á blaðinu. Og fyrst skrá ég allt vandlega. A er 2, B er 6 og C er 1, fínt. Reiknum að skiljuna eða greinin. Og það er bara stingin tölunum. 6 í öðru mínus 4, 4 sinum 2 sinum 1. Það er 36 mínus 8. 28. Það er alltaf stærri núl. Það er það sem við má okkur á. Og þá veit ég fæ tvær rætur. Ég byrja bara á þessu, þess að það var gott vinnulega. Samhverfur ásinn er þá, það er mínus í formúlu, deilt, og svo b á móti 2a. Og ég er með töluna hér, setja það bara inn og fæ út mínus þýr aðrir. Það passar alveg við reikningarna sem við vorum með á þann. Síðan á ég að reikna út hálft bílið á milli rótana. Delta heitir það bara, sjáðu því. Hún kallast og er akkurat helmingurinn af bílinu hér á milli rótana. Við talum eða hálf lengdin og strikinu á milli rótana, eitthvað svona. Og ég á alla tölur í þetta. Hérna er aðskiljan. Rótina 28, ég klíf upp rótina, 28 er 4 sinni 7, og nota ég rótareglur, rótina 4 er 2 og rótina 7 er óræðtala, þannig ég get ekki einfaldað hana, og svo styttist ég nú 2 á móti 4, það er hálfur. Þannig ég skila þessu bara svona, og ef ykkur finnst það betra, þá sláðu þetta inn í MATLAB og fáið út óræðatölum, eða kannski 2 eða 4 aukastöðum, eitthvað svona. Og þá get ég hreinlega að reikna út ræturnar. Það er mi mínus delta annars vegar og svo mi plus delta hins vegar. Ég bara skrifa það niður sem ég sé. Þetta er fljótlegt svona. Og þegar við erum að reikna á blaði þá þurfum við að náttúrulega teikna og við erum að teikna mynd, teikna graf, leipoas, eða feril.
Fleybogi er einna nafnið á ferlinum. Fleybogi er feril, annars til smartlíðu, sem sé mjög nákvæm. Og það eina sem maður getur gert er náttúrulega að stinga út nokkra punkta og við tekum á rúðustrika blað. Og það ágætt að velja punktana sína svona sitt hvorum megin við sanghverfa á sinni. Taka nokkra fyrir neðanan og taka nokkra fyrir ofanan. Og ég reiknum þetta nú bara í huganum hér. Þetta oft gott að hafa þetta bara krassblaði. Ef ég set mínus fjóra inn í þessa formúlu, þá fæ ég níu. Og að sannreina það. Byrjum á því að setja mínus fjóra í annað veldi, það fá 16. Það x í öðru. Tvöföldu það, 32. Og hér eru þá 4 sinni 6 í mínus, það eru 24. Ekki. Og það er komið með 8. Bæti einu við 9, þetta passar. Bara rísa þetta upp. Og svo skrá ég þetta bara samviskusamlega. Ykkur að segja, þá lét ég bara MATLAB gera þetta fyrir mig. En fljótlegt. Og svo setji ég þetta bara inn í töflu. Og svo stingi bara út punktara. Strangt til tekið má ég bara gera eins og tölvan. Draga beint strik á milli allra punkta. Það er það sem tölvan að gera. Það geta bara að dregið beint strik á milli punkta. Þeir eru bara svo þéttir punktarnir okkur. Við sjáum sköpulega ferlinum. En ég ætla ekki að gera það þarna, en ég er með blýjant, þá geti ég auðvitað. Svo slumpaði það. En ég var hrifin af því þegar fólk nota bara reglustrikuna sína og dregur bein línustrik á milli punkta. Af því þá er maður ekkert að þykjast við það. Við erum bara að gera nákvæmlega það sem að starffræðin segir okkur að gera. Dragðu beint strik á milli tveggja punkta. Það er það sem við höfum. Við höfum rétt skipt. En ef við byggjum nú GeoGebra að gera þetta, þá var það óþægilegt. Maður slær bara í inntakið formúluna og hún sér að skýra þetta fyrir okkur. Og dregur upp ferilinn. Hún náttúrulega er með miklu þéttir innar að net, þannig að sköpulagi þannig er eðlilegt. Þannig þetta er formúlan. Við vorum að leita nákvæmlega þessum punktum, það eru R1 og R2, það eru skurðpunktar fleybogans við láréttu línuna. Það þurfum alltaf að hafa ferla. Við getum litið svo á að lárétta línan við skeri fleybogan. Og við viljum finna naglana. Það er það sem lausn á annars þessi öfnum þýðir. Og höldum þá áfram. Svo þegar maður er svona átt að sjá hlutum þá fylgta maður í þinn. Og þetta virðist þér að merkileg tala, samhverfi á sinn. Og ég slæ bara inn í GeoGebra x jafnt og mínus 3 deilt með 2 og teiknar hún. Og auðvitað vítum við það. Þetta er samhverfi á sinn og annarkort sker sankur á sinn fleybóin í lægsta punkti og ef að greinar hans eru í hináttina þá sker hún í hæsta punkti. Ef þetta ekki eiginlega alveg auðlust. Nú, já, ég safnaði þessum upplýsingum og ég stingin, ég skrifa bara út líka mínus 1,5, náttúrulega. Þrýra aðrir í mínus. Og ég slæ þá mínus 3, ég slæ líka mínus 7 deilt með 2 inn sem er mínus 3,5. Nú langar að sjá bara hvar botnpunkturinn er, svo hann kallast, eða botnpunkturinn lendir. Í gildi, seinna hnit botnpunkturinn sem kallað lægsta gildi. Og svo prófum við eitthvað nýtt. Nú notum við GeoGebra og við viljum fá aðra formúlu. Við viljum fá annað form á fleybóðunum, þannig að maður geti beint séð útgildi sem kallað er. Útgildi er, já, annarkvort hæsta eða lægsta gildi. Það fer eftir hvort sköpulaði maður er með. Og við viljum sjá bara á formúlunni nákvæmlega hver hæsta gildið er. Og til þess að gera það, þá getum við beðið GeoGebra að hjálpa okkur og við höfum íslensk útgáfun að skrifa þetta bara svona fylla í ferning og svo eða geta skrifað f af x hérna, af því hún veit hvað það er.
og eða á ensku og það skiptir einhver máli hvort þið skrifaði íslensku ensku, hún skilur hvort þið er. Complete square. Og það byrtist, og þetta ætla ég að byggja bara um að prófa þess að teikna þetta ekki. Það er að gera þetta ekki og gefur. En þá byrtir hún hér fyrir neðan á algebruglugganum þessa formúlu. Þetta er alveg sama formúlan og hér, hún er bara sett fram annan hátt. En kosturum við þessa hérna formúlu, þegar maður reyna að veiða hæsta og læsta gildir, en sjá það út, að hún byrtir þær tölur. Og hvernig á maður að lesa í þetta? Hér erum við með lið í öðru veldi. X er rauntala, það er hvenar er eitthvað í öðru veldi minnst? Hvað er að minnsta sem X í öðru getur verið ef X er rauntala? Bara X í öðru. Hvað er að minnsta sem að X Hvað er að minnsta sem x í öðru getur verið? Mér setja hvaða rauntölu sem vera skal fyrir inn. Þá fæ ég einn. En ef ég setja hálfan, þá fæ ég fjórða, það er minna. Þessi þriða fæ ég níunda, það er minni. Er þetta ekki alltaf jákvæða tala? Ég bara spurði hver er minnsta jákvæða tala. Setjum mínus 1 í annað veldi, hvað fáðu þá? Já, mínus 1, mínus 1, 1. En setjum 0 í annað veldi, hvað fáðu þá? Get ég fengið eitthvað minna heldur en 0 ef ég set rauntölu í annað veldi? Nei, það er að minnsta. Flottir, en nú er þetta ekki bara x, heldur þetta x plus 1,5. Hvað þarf x að vera til þess að þessi liður í öðru veldi verði 0? Hvað þarf x að vera til þess að þetta verði 0? X plus 1,5, ég vil það verði 0. Hvað er x? Mínus 1,5. En það er nákvæmlega talan sem að er samhverfa ásinn, sem gefur okkur samhverfa ásinn. Þannig þetta er alltaf samhverfa ásinn. Nú, ef að x-ið er, setja þetta bara inn í huganum, nákvæmlega mínus 1,5 og ég set þess að það inn hér, mínus 1,5 í staða fyrir x. Nú, þá er þetta hérna allt farið. Þetta verður bara 0. Þá fæ ég lægsta gildi. Þannig að í þessari framsetningu á jöfnunni sé ég punktana sem gefa botnpunktin. Það er mínus 1,5 komma, mínus 3,5. Ég sett hann, ég þarf ekki að reikna. Formúlan gefur mér beint botn punktin, ég les hann á jöfnunni. Við erum að yfir okkur að hugsa þannig að við stillum jöfnunum okkar uppi að þetta form á henni eða eitthvað annað form eftir því hverju við erum að falast, eftir hvað upplýsingar við viljum fá fram. Þannig þessi hér, með því að nota GeoGebru og byrja hann með fyll í ferningin, þá stillur hann þessu einmitt fallegu upp. Svona. Og en svo verðum við að segja eitthvað um þetta og hér er orðfærið lægsta gildið tekið punktinum x jafnt á mínus 5. Það er akkurat mýið. Og hvað er það? Nú ef ég set þetta inn í formúlinu eins og vorum að segja þá kemur náttúrulega bara þetta hér út því þetta verður 0. Og nú höldum við áfram að prófa. Skrifum í inntakið bara svona beint. Mínus 1,5, hún veit hvað f-ið er, formúlan er, þannig hún setur þetta x inn í formúluna og gefur mér hæðina eða ímyndin. Hún finnir niður og þið ætlaðu að prófa þetta bara, elta söguna, það er ekkit annað að gera, bara elta söguna. Og við fáum þá a sem botnpunkt. Nákvæmlega, ef a er komið þá skýrur hún botnpunktum b. En við þurfum auðvitað að reikna, við þurfum að sýna þetta sér satt. Og við þurfum að geta reiknað út útgildið, satt. Hæsta gildið eða lægsta gildi. Í nýtt botnpunkts eða toppunkts. Þurfum að geta að reikna þetta. Og útgildi, sem heita bara útlensku extreme values, er hæsta eða lægsta gildi eftir því sem við á. Og
Playboy er náttúrulega mjög þægilegur, hann hefur bara annarkvort botnpunkt eða toppunkt. Það er bara það sköpulegt. Og við vitum hvernig um að finna exit sem gefur toppunktinn, það er bara þessi formúla sem liggur á samhverfu ástum. Þannig það er alltaf þessi tala og við lesum það er náttúrulega bara formúlunni. Og ef við setjum mýið, með ég má segja, inn í formúluna, þá kemur út þessi tala. Það er líka þá til formúla fyrir útkomunni. Hún er mínus aðskiljana móti 4a. Svo er ég að byrja ykkur að segja þetta fyrir sem nefnir. Og þá sjáum við fyrir ykkur formúluna. Ef að f er almenn jafna beboa, segir það. Það er að segja forminu ax í öðru plus bx plus c. Þá get ég fundið topppunktin eða botnpunktin eftir því sem við á. Og hæsta gildi eða lægsta gildi eftir því sem við á. Er bara f af mi. Það er skrýtni henni. Og út kemur. Mínus aðskilinu móti fjórma. Mínus aðskilinu móti fjórma. Og það er ekki bara í hýtaskap sér að láta svona. Af því að svona lærir maður starfa. Maður er bara að æfa sig, gera eitthvað, að sest maður niður, gera eitthvað góðum, það sé pípu, nei, að gera það. Og eða bara skrifa þetta einhvers stað, en það er gott að hafa inn. Já, eftir að mýr, þannig að tala um þetta þar að það er mínus aðskeiður móti fjórum sem fórsastöfni. Þessu gleymi, það er gott. Það getur einnig virkir. Svo setjum þetta aftur þetta áhverju. Já, það er mín. F af, sem ég sé, mínus b á móti 2a inn í formúluna. Og kemur út að þetta er að reikna. Mínus, þá er aðskeið þetta. Já, mínus, þá mann allt býðið öðru vísir og setja eitthvað í hjóðan. Sjáum við þetta. Þetta er búin. Við kunnum þetta öll allt. Það þurfum ekki að fletta þessu upp. Við þurfum ekki að skrifa þetta niður. Og svo er þetta mikil uppáhaldsformúla hjá mér. Að því að við erum búin að segja allt í lagi, það er miklu styttra að skrifa delta heldur en spottan. Það delta er spottan, það er líka náttúrulega miðjum. Delta er alltaf bara rótin af tölugildi aðgreinu sinns deilt með fyrir sínum tölugildi í fórhustustöðu sinns. Það er gott að hafa nöfn yfir allt. Ef ég nota það í staðin fyrir aðgreinin og svo framvegist, þá fæ ég stutta á þægilega formúlu og svo kemur í ljós að hún tengist auðvitað síðan með því hvernig maður reiknar út mesta og minnsta kraft og svona kasta bolta. En hún verður þægileg. Þá ef við setjum sem sagt gildi samhverfu ásins inn í formúluna, þá er útkoman mínus og stuðlinn sem er delta öður. Það er bara önnur leið til að segja saman hlutin. Það er mínus fórhustustuðlinn sinnum hálfa bílið á milli rótana öðru veldi. Bara önnur leið. Og þegar maður er búin að reikna út þessar tölur, allt í lagi maður sér hvað að er ég búin að reikna út deltuna, aðskiljuna, ég þarf bara að setja þá tölu á annað veldi, þá er ég komið hæsta gildi eða lægsta gildi eftir því sem við á. Þá sjáum við til dæmis að ef a, það hjálpar okkur oft að greina hlutina, ef a er mínustala. Hvað sögðu þá fleipuðan? Er hann í fílu eða er hann brosandi? Ef a er mínustala. Ef a er mínustala þá er a. Hvort eru þá með topppunkt eða botnpunkt? Ha, toppunkt, flotti. Sjáum við því allt í lagi, a er mínustala og svo er mínus á mínustölunni.
Og hvað er mínus og mínus? Plús. Og delta í öðru, þetta er bara rauntalið öðruveldi. Þannig að það kemur út plústala, þetta passar alveg. Ef a, hins vegar, forystustuðullinn er jákvæður. Jákvæður. Á hérna, segir við. Og hans ger, ekki svo sín. Hvort hefur botnbúnt þegar toppbúnt? Þetta hefur botnbúnt. En þá verður náttúrulega lægsta gildi að vera mínustala, að vera liggja fyrir neðan ræturnar þetta. Passar það, a er plústala, gerum við mínus á plústölu og delta öður er alltaf plústala. Komið. Já, ef við kannski bara hætta fyrr og taka kaffi þannig. Þið mér alveg láta mig vita því að tími hverfur. En allt í lagi, ég skulum þá bara klára þetta. Nú. Svo ætti ég að biða ykkur. Að kunna þessar reikningar sem þarf að koma fyrir neðan. Það er ekkert að þetta hangt ykkur í algebru eða kunni þetta. Skilji hvert skrif, það er allt komið, öll sagan á undan er komin, það er engar leiðbeiningar með þessu reikningum, þarna bara reikna því. En skulum lesa okkur saman í gegnum þetta. Og það sem er gott að gera, svipa á þegar maður er að skrifa kóða eða MATLAB, það er að skrifa hjá sér ef maður er ekki alveg með þetta á hreinu, hvað er að gerast í hverju línu. Markmiðið með þessum reikningum hér er að setja jöfnu fleipu hans á þau tvö form sem við notum mest. Og það er merkt hérna með einu sverði og tveimur sverðum. Við viljum geta breytt jöfnu fleipu hans á þetta form eða þetta form eftir því sem við þurfum að nota. Og nú ætlum við að lesa hreinlega það sem stendur hér. Ég er efstu línu og þið hafið ykkur að skrifið textan til hliðar. Svo hætti það þurfa að ykkur svona mikið algebrunni þegar þeir eru komið með þetta allt saman á hreint. Í efstu línu skrifa ég jöfnum fleipuga, almenna jöfnum fleipuga. Það sem ég verið að hugsa hér er ég vil hafa forystustuðul 1. Af því að þá get ég nota myndina sem ég var með þarna uppi. Ég vil staðla fleipugan. Þess vegna ætla ég bara einbeita mér því sem er hér. Til þess að þetta verði 1, nú get ég ekki deilt eins og á hann. Ég hef ekki þetta 0 eða jafnaðmerki. Heldur þetta stæða sér að vinna með. Þannig að hér get ég tekið tvistin út fyrir sviga. Ég hef það bara stóra myndarlega þannig að ég fóið pláss. Það er fyrsta skref. Næst. X í öðru plus 3x. Ég vil fá réttu töluna til þess að geta fyllt út í ferningin. Þá ég horfa á línulega reyndin. Til þess að finna talan sem fyllir út í ferningin er helmingurinn að línulega stölunum í öðruveldi. Segir ég þetta. Talan sem fyllir út í ferningin er helmingurinn að línulega stölunum í öðruveldi. Talan sem fyllir út í ferningin Ænsa, talan sem fyllir út í ferningin er helmingurinn að línulega stölunum í öðruveldi. Og bara kalma þetta. Og svo annars er bara alltaf að kíkja og gá, það bara kann þetta. Og þá hugsa maður, já, talan, já, taka helmingina þremur. Það segir bara 3 deilt með 3. Seta það í annað veldi. Og þá er það komið hér. En, núna er ég að vinna með stæðu og við þurfum að fylgja því sem Kalli prestur sagði. Eða skaltu jafnaða merkið eins og föður þinn og móður. Ef við bætum einhverju við, þá þurfum við að taka það aftur frá. Það er það sem starfræði snýst um, það er að bæta engu við á listilegan hátt. Það er svolítið skemmtilegt. Ef ég bæti þessu við, og það er jafnaðarmerki hér, þá verð ég að taka það aftur. En af hverju verð ég að bæta þið við? Af því að ég vil
losna við að sjá x í öðru. Ég vil sjá x plus En þá er þetta mjög svipað því sem vorum að gera áðan. Nú er ég búin að fylla hér í ferningin. Þá þarf ég bara að hreinsa til hér. Ég vil nefnilega setja þetta á formi þannig ég sjá í samhverfu ásinn og útgildispunktin. Eða sem sagt útgildið. Útgildið er annarkvort hæsta lægsta gildi, bara samheiti yfir hæsta eða lægsta gildi. Og þá er bara eftir að taka til hér, ég þarf að gera samnefnt, þannig þetta er orðið fjarki, þá er ég með 2 mínus 9, þá er ég komið mínus 7. Og þetta er jafnan sem að GeoGebra gaf okkur á það, þegar við skrifum að fylla í ferningin, þegar það er x í öðru pluss x, x pluss y, gaf þetta form. Já, við þurfum að sýna að við getum það líka. Stundum vill maður aðeins meira, að stundum vill maður bara lesa ræturnar líka út. Og þá tökum við eitt skrif enn, þetta er stærð í öðru veldi mínus, ég vil hugsa sjö aðra sem stærð í öðru veldi. Það er ekkert mál, þá dreg ég rótina og setja í annað veldi. Þá er ég komin með mismun tveggja ferninga og get beitt svo hvað það er samokarreglu. Þá get ég sagt þessi tala mínus þessi tala, skrifa það hérna, sinnum þessi tala plus þessi tala. Samokarregla, a í öðru mínus b í öðru er a plus b, sinnum a mínus b. Af hverju er þessi góð? Ég reiknaði ekki út ræturnar eða neitt. En get ég séð hverja ræturnar eru með því að horfa á þessa? Já. Hugsum við þetta hérna sem tvær tölur. Þetta er ein tala í heilsinni og þetta er ein tala. Og til þess að finna hvar fleipóin sker x á sinn, þá þarf ég bara að finna hvenær verður þessi þáttur allir 0. Er það ekki? Ef að tvær tölur, bara u sinnum vaf, er 0, þá er önnur þeirra 0 að minnstu kosti. Þannig að 0 þáttar regla. Fínt er, þess vegna get ég lesið ræturnar út úr þessari jöfnu. Alltaf er til þess að losna við þrjá aðra, þarf x-ið að hafa minnstu kosti liðin mínus því það, sammála því. Og til þess að losna við rótina 7 móti 2, þá þarf x-ið að hafa þann lið líka, nefnum bara jákvæðan. Þannig ég get notað þetta hérna form fleipóans til þess að svara spurningunni hverjar eru ræturnar. Þá vil ég bara að þetta verði 0. Og það er ef að x er, mínus þýraðari pluss rótina 7 móti 2. Ef það er ekki 0, þá verður þetta vera 0. Og þá fæ ég x-ið verður að vera mínus þýraðari. Svo þarf ég að þessu, mínus rótina 7 móti 2. Æfum hvernig fyrir hugsun, talið við það. Þessi hugsun er gegnum gangandi í gegnum stærðfræðir. Umrita jöfnur á eitthvað form sem er hentar. Hvað segir þið? Er þetta nokkuð óskiljanlegt? Er þetta ekki eitthvað bara gamalt og gott sem þið hafið séð áður? Nema nú pælum við í hlutunum djúpt, við viljum skilja þetta alveg. Ef við með. Milli línu, hérna? Já. Já, sko, ef þú þáttar þetta, það færið þetta hér. Við erum að nota myndina, sko. Eða ef þú margfaldar upp úr svigum hér, þá færið þetta. Þetta er sko tæknin, ég vil fá akkurat réttu töluna til þess að geta þáttan. Bláa talan er helmingurinn af stöðlunum, línulega stöðlunum í öðru. Þá gengur þetta. Eina talan sem gengur þetta. Og þess vegna segi ég sko, þið skrifi hjá okkur.
séu með þetta alveg á hreinu og hann fara að prófinu. Fínt er. Þá ætlum ég bara að klára þennan texta. Sem sagt, þið vorum búin að fylla í ferningin eða fylla út í ferningin. Það er það sem við gerum hér, að þið vorum með bláman, þetta bláa. Að þá sækjum við upplýsingar. Nú, af því að hann er brosandi, þá fæ ég, við notum þetta hérna form, ég set mínus þrír aðrir hér inn, þá fer þessi liður, eða hann hverfur, hann er 0. Og þá er bara eftir tvisvar sinnum mínus 7 fjórðu sem er mínus 7 aðrir, og erum aftur að fá sem er tölunum á það. Hérna, sýnum við það bara. Hér áttu að vera b í kassa, lögum það næst. Eins og er ef við skrifum hann þessu formi hér, við skrifum bara, þetta hér er r. Þetta hér er r. Við takið mínus út fyrir sviga hér á R-inu. Þá sjáum við nákvæmlega, endurheimtið í nákvæmlega formúluna sem vorum með á. Sér sagt. Og þá er þetta upplýsingar þessi vorum að sækja. Og hér er þá almenna leiðin. Búin að gera þetta með tölum. Og svona er þetta gert almennt. Og aftur ætli að hvetja ykkur ef að einhver er stattur þar, minnst kosti enn, að bókstafinni standi í honum, þá er bara hnerra, hósta, rækja þeim út. En hafa þetta allt líkt. Og svo minni ég á föstudaginn, þá verður keppnin í ferningstöflunni. Það byggði ykkur að slá með Ernest Kristoffers, þetta er að vera búðast, þetta er búið standið í 3 ár. Við skulum aðeins æfa okkur. Ég hérna, með þeim mittur í kringum 20. Og ferningstaflan, við nefnilega viljum kunna ferningstaflan. Það við notum svo mikið. Ferningsjafna, ferningstölur, draga rætur. Og við ætlum að fara með töluna 0 í öðru, byrjum þar, 1 í öðru, 2 í öðru, 3 í öðru, 4 í öðru, 5 í öðru, upp í 25 í öðru. Og ég ætla að fara núna í nokkur skrefum, ég ætla að þið ykkur að bara herra með, ég gera þetta eins og ekki. Í staðan fyrir að sé 1 í öðru, 2 í öðru, 3 í öðru, þá þið er bara að byrja útkomu. Og þeir eru nútumar. Og ef kannski sleppa núna, við græðum kannski hálfa, nei, bróta sér. Þetta er þú einu, herri með eftir mig strax. 1.9.16 1.9.16 1.9.16.25 1.9.16.25.86 Nú klárið þetta. Þetta er einhvern veginn svona 1.9.16.25.86.9.16.4.8.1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 .
24 sem 24 er alveg verið búið. Lítur enda á 6. 24. 576. Og 25 sem 25 er 625.